お出口は右側です。京浜東北線と南武線はお乗り換えです。The next station is Kawasaki JT4. The doors on the right side will open. Please change here for the Keiki Tohoku line and the Nambu line. ご注意ください。5秒お入れください。